paghatag rono sa bulang. Oh, as you know, nakita niyo nga aton nga rono no ginapasan ni Councilor Doron. Ang date is February 1, 2, and 3, which is legal. 3 days, no? Ang sa law, 3 days nga pabulang during fiesta. So, that's why nakita ko nga why man sang diferensya nga pagpa-approve naton sa ilang request, no? So, amo na nang mahambagit natin. So, sa last time to why na mo ma-approval, kay tungod ang may-ara Comelec registration, which is expired today, January 31. So, kung ginapakayo nila February 1, 2, and 3, that is legal na. That's why ginaprubahan ko man. Nag-support ako sa amoy na resolution. So bali sir, nagabati ka nga wala sa flip-flop nga natabo sa inyong desisyon sa City Council? Sorry, ano? Wala sa flip-flop sir sa desisyon ninyo sa City Council. Kaya din aunala ninyo nga ginay labas gitbaw. Wala naman kayang isa itong issue before is there is may layi pang ongoing ang Comelec registration, so hindi pa pwede. That's why the why na maprubahan ko. So subong ang ginapangayo nila is February 1 and 2 and 3, that is legal na. At the same time, fiesta. So, everything is legal. That's why nag-boto ko support sa resolution. Pero ano yung mga comment sir, kaya may alleged nga bulang nga natabo despite nga gindinay na ninyo una-una ang Rono? So that is why nag-file sa motion si Councilor Romel Duron with regards sa legislative inquiry, with regards sa natabo nga wala gani sa approval sa council, nag-conduct na sila sa bulang sa Haro. So ina naman another issue, so talakayo naman na sa konseho.